Yma heddiw mae reit hanesyddol i ddigwydd i weld y profiad o beth sy'n digwydd tu ôl i ni yma. Mae'r ddau ysgol yn cymryd siap yn andros o dda. Hefyd mae yna gyfle i'r plant a athrawon a pobl o'r cyngor i weld beth sydd wedi digwydd hyd yn hyn. Mae'n amlwg mae'r ffram i fyny, mae'r ddau ysgol yn edrych yn dda, a mae jyst yn braf gweld gymaint sydd wedi digwydd mewn amser mor fyr. Dyn ni fod yma heddiw yn arwyddo y pren sydd yn mynd i fewn i'r to i profiad i'r plant o'r ddwy ysgol cael rhoi stamp nhw eu hunain ar beth sy'n digwydd yma, a maen nhw'n mynd i gael y profiad, maen nhw wedi cael y profiad o gweld yr bîm yn mynd i fewn yn y to, a bydd nhw'n rhan o'r hanes o adeiladu'r ddau ysgol yma. Felly, dyn ni wedi bod yma yn arwyddo'r trawstiau. Mae'r plant yn gyffrous iawn wedi bod yn arwyddo ac yn gwneud rhyw ddarluniau ac yna draw at yr adeilad i weld y trawst yn cael ei osod mewn lle hefo'r holl beiriannau. Pob dim yn gyffrous iawn a phawb yn edrych ymlaen yn arw. I bod hi'n bwrw glaw ac yn debycach i'r hydref nag ydy'r haf, mae'n amser mor gyffrous i ni gyd. Dyn ni'n edrych ymlaen cymaint at gael symud i'r adeilad newydd, a'r safle newydd, efo'r holl adnoddau. Dyn ni'n hen edrych ymlaen ac yn wrth ymboddau.